Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן תי"ח, די צווייטע סימן, צווייטע טאג פון הלכות ראש חודש. So ר' יודי זאגט אז מ'דארף אויסרופן דא א 7:45 שחרית, and everybody should make sure to be in time. זאגט די הייליגע מחבר. So היינט וועט מען רעדן פון די דין פון תענית אויף ראש חודש. Maybe it's א משהו ווייניגער what's called, מארגן רעדט מען שוין פון סעודת ראש חודש איז extremely וויכטיג, און ס'איז דא מער, ס'איז דא אסאך פון זיי זענען וויכטיג, אבער אפילו היינט זאל מען זאגן וואס איז מיט א חתן אדער די אלע מיני זאכן צו מ'קען פאסטן אויף ראש חודש, יום החופה, אזא זאך, let's see. זאגט די הייליגע מחבר, ראש חודש אסור בתענית, אז ראש חודש טאר מען נישט פאסטן, מ'טאר נישט פאסטן אויף ראש חודש. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', ואנשי קהילה ורמייזא, ורמייז'א, קיצור ורמייזא, some places שטייט, מתענין בראש חודש סיוון, זיי פאסטן אויף ראש חודש סיוון, על גזירה שהיו באותו זמן בשנת תתנ"ו לערב החמישי, דאס איז די Crusades, דאס איז געווען, כ'מיין זיי רופן עס מסע הצלב, whatever, same געדאנק, קיצור מען האט אויסגעהארגעט געווען חברה וואס האבן געוואלט גיין קיין ארץ ישראל, זיי האבן אויסגעהארגעט טויזענטע, יא, ס'איז געווען, דאס איז געווען די קינה, איז דא א קינה אויף דעם, וואס מ'זאגט אויף ורמייזא שפירא מיט גערמאניזיע, כ'ווייס נישט, עפעס אזא מין, יא, וואס מ'האט זיי אויסגעהארגעט, ואומרים סליחות ותחנונים, what? אויף דעם? אה, ווייס נישט. ליידער דא אסאך זאכן געשען צו what's called. So דאס איז אזוי, בעצם האט דאס אנגעהויבן מיין איך שוין פארדעם. ס'האט זיך שוין אנגעהויבן אפשר, ס'האט זיך אנגעהויבן סאך פאר, כ'מיין ס'האט זיך אנגעהויבן אייר. But, קען זיין אייר, בקיצור ס'האט זיך אנגעהויבן פארדעם, אבער מ'האט נאר געמאכט די די תענית גראדע האט מען נאר מתקן געווען נאר אויף ראש חודש סיוון, ס'איז געווען שוין שפעט, מ'האט שוין געווען אין די מיט פון די גאנצע בהלה, און מ'האט געזען אז it's not stopping, ס'איז א בהלה, האט מען געמאכט א מאכט א תענית. וכתב רמ"א בתשובה, דאס איז די רמ"א מפאנו לכאורה, סימן ע"ט, דלא ילפינן מינייהו בעלמא אף לענין תחנונים. וואס איז דא א גרויסע קוק אין שער הציון בית ברענגט ער דא אראפ די גאנצע מחלוקת דא מגן אברהם די גאנצע מחלוקת דא וויאזוי מען לערנט עס אפ דא וויאזוי צו זיי האבן געפאסט די גאנצע תענית אדער נישט ער גייט דאך צו ענדיגן אזוי לערנען תענית שעות און מיט עיין ביר הלכה וואס דארט האט ער א ספק און די מגן אברהם האט א ספק צו א מענטש מעג מאכן שעות אדער נישט אונז נעמען אן אז מען דארף אכטונג געבן פון שעות אויך. Right? וואס איז די מחלוקת די רמ"ע מפאנו? די רמ"ע מפאנו האלט אז די זייער תענית איז נישט געווען קיין גאנצן טאג, ס'איז נאר געווען א חצי חלק טאג, ממילא האלט ער אז א חלק טאג מעג מען פאסטן. אבער די אלע וואס דינגען זיך האלטן אז אפילו א האלבע טאג טאר מען נישט מאכן, און לכאורה אזוי קומט אויס אין מגן אברהם אז מען נעמט אן אז וואס אז אפילו שעות טאר מען נישט פאסטן אויף ראש חודש. בתענית, ס'הייסט, וואס אויב א מענטש עסט נישט? א מענטש דארף נישט גלייך אנפאנג טאג עסן, אבער אפילו איין שעה אין טאג טוסט נישט, okay איך האלט מיך צוריק איין שעה וועגן תענית, that's already אסור. קענסט נישט עסן אפשר אביסל, יא, אבער א גאנצע טאג מוז מען עסן, מוז מען עסן עפעס אין דעם טאג, אבער לשם תענית אפילו א חלק. בתענית איז געשטאנען דא אזוי, ראש חודש טאר מען נישט האבן קיין תענית, ווי לעיל דאס איז מקיף פ' ח', שאפילו לכל פירות יצא ואין צריך דווקא פת. וואס דאס איז נוגע פאר לענין ברכת המזון, ווייל דארט רעדט מען בהלכות ברכת המזון, לגבי הלכות ברכת המזון איז נוגע צו א מענטש מוז עסן פת אדער נישט, אויב מען מוז עסן פת, איז דעמאלטס אויב מען האט פארגעסן יעלה ויבוא, ווייל ס'איז א דין אין די סעודה דו מוזט עסן פת, האסט פארגעסן יעלה ויבוא דארפסטו איבערבענטשן, וויבאלד ס'איז נישט קיין חיוב בענטשט מען נישט איבער אויף ראש חודש, וועגן דעם שטייט דאס שטייט דארט די דין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ב'. וואס איז נאך נוגע דא גראדע אזוי ווי מען זאגט וואס איז מיט א חתן א חתן וואס איז די דין צו צו ער פאסט so פארוואס פאסט א חתן בכלל גראדע איז a few reasons פארוואס א חתן פאסט מען לערנט ארויס פון מחלת די ווייב פון עשיו וואס דא רש"י ברענגט עס אראפ אין חומש פארוואס האט זי געהייסן מחלת ווייל מען האט זי מוחל געווען אלע עוונותיו, ווייל ווען זי האט חתונה געהאט דעמאלטס מיט עשיו, די טאג פון די חתונה, האט מען מוחל געווען. יא, און אזוי לערנט מען אויס אז יום כאילו א יום כפרה. Right? So אזוי ווי יום כפור, אזוי ווי אלע אנדערע תענית, לכאורה דארף מען פאסטן די גאנצע טאג, right? נאכדעם דא א אנדערע סברה, גראדע סתם אינטערעסאנט, אזא די note, אז פונקט דארט האט די תורה געמוזט אויסלערנען אז מ'האט איר אנגערופן מוחלת כדי זאלסט וויסן אז מ'האט מוחל געווען, אז אפילו טאקע איינער וואס איז געווען א נישט די ערליכסטע איד, אפילו ממש אזוי ווי די עשיו'ס ווייבער, אפילו אזא איינער איז מען מוחל אויף דעם אויף דעם יום החופה. So, דאס איז די איין reason. Then איז א reason פון אז מ'זאל נישט צוקומען צו זיין שיכור אויף יום החופה. ביי די חופה, sorry, ביי די חופה, ער זאל וויסן וואס ער טוט. Right? אה, ווייל מ'האט מורא געהאט פון any אנדערע זאכן, האט מען מורא געהאט פון דעם אויך. אין בעלז actually איז די מנהג, די ספר אויף בעלז האב איך געזען, איך האב אמאל אויסגעלערנט עפעס א חצי חצי בעלזער חתן, האב איך געדארפט אביסל נאכקוקן די בעלזער, האב איך געקויפט די בעלזער זאך צו וויסן. So דארט שטייט אויך אז מ'איז מקפיד אפילו אויב מ'דארף אויספאסטן, let's say for some reason האט נישט קיין כח, און מ'פאסט אויס, זאל ער נישט אויספאסטן אויף קיין קו וואס האט מילך. עד כדי כך מ'האט מקפיד געווען אין בעלז, ווייל מילך קען מאכן שיכור. ס'קען מאכן זיכער מיד, אונז ווייסן די מעשה אין ליפורני, איך ווייס נישט שטייט דארט קלאר שיכור, אזוי ברענגען זיי דארט מיין איך, I forgot what it's called, something נשיאים, שטייט זיך. Okay, so די, בעצם איז דא נאך א טעם, ס'איז דא נאך א טעם, what's the other third טעם? כ'האב פארגעסן. אה, ווייל לית לית כתובה דלא רמני בי תגרי, ס'איז נישטא קיין כתובה וואס מ'שלאגט זיך נישט אויף דעם, אזוי שטייט אין חזל, וועגן דעם פאסט מען כדי מ'זאל נישט כדי מ'זאל זיכער מאכן ס'ווערט נישט צו א גרויסע fight. Okay, so למעשה איז, וואס איז אויב א חתן וויל, let's say די difference איז ווינטער און זומער, ס'הייסט אויב די טעם איז אז מ'דארף פאסטן די גאנצע טאג, וואלט א מענטש געקענט זאגן, let's say אין די זומער ווי ס'איז שוין, אדער ווינטער, I'm sorry, ווי ס'איז שוין לאנג נאכט, שוין געווארן נאכט, right? אפשר די טאג איז over, right? אוי, זאל אים אפשר זאל מעגן אויספאסטן. יעדעם פארקערט, אויב די חופה איז שפעט ביינאכט, לויט די סברה פון, let's say אין די ווינטער, לויט די סברה פון ער זאל נישט זיין שיכור, וואלט מען געדארפט פאסטן שפעטער. וואס איז די הלכה למעשה? הלכה למעשה, איך זאג נישט וויאזוי מענטשן טוען, מענטשן פרובירן צו פאסטן ביז די חופה, נישט קיין חילוק whatever, אבער להלכה איז דא א חיי אדם, און די חיי אדם האלט, אזוי זאגט די חיי אדם, אז anyone וואס קומט ערשט קען מען אויספאסטן. אויב די נאכט קומט ערשט, אדער די חופה איז ערשט, קענסטו אויספאסטן, דארפסט נישט ווארטן פאר ביידע. איינער האט מיך געזאגט אז אמאל אז ער ביי זיין חופה ביי די חתן whatever it's called, קבלת פנים, sorry, איז רבי שמואל אורבאך געווען זיין מסדר קידושין, רבי שמואל אורבאך, נישט שמואל אורבאך, I'm sorry, שמואל קאמענעצקי מיין איך איז געווען די מעשה, I'm sorry, שמואל קאמענעצקי, ער האט געלערנט אין פילדעלפיע, ער איז געקומען זיין זיין מסדר קידושין, ער האט אים געזאגט ער זאל אויספאסטן, ס'איז געווען די קאקאש cake, ער האט אים געהייסן נו עס עס עס, ס'איז געווען, שוין געווען נאכט, אבער ס'איז נאכנישט געווען זיין חופה, פארדעם האט ער אים געזאגט ער זאל עסן. ער האט געזאגט ער האט נישט געגעסן, ער האט נישט געקענט עסן, אבער אפשר טאקע וואלט מען געדארפט פאלגן א גרויסע גדול הדור. Okay, it's good to know, you know, אויב א מענטש ער זעט זיך די חתן איז שווער אדער whatever, איז ס'דא אזא חיי אדם. זאגט די הייליגע מחבר סעיף בית, אין גוזרין תענית על הציבור בראש חודש, חנוכה ופורים, ואם התחיל, מען טאר נישט, ס'הייסט אויב מען וויל מאכן א תענית ציבור, מאכט מען עס קיינמאל נישט אויף ראש חודש, חנוכה ופורים. ואם התחילו שגזרו להתענות כך וכך ימים, אויב מען האט יא געמאכט אז מען זאל זיין אז מען האט געמאכט למשל אז מען זאל פאסטן פינף זעקס טעג יא, והתחילו בהם קודם ראש חודש, מען האט אנגעהויבן צוויי טעג פאר ראש חודש, אפילו יום אחד, איז אין מפסיקין ומתענין ומשלימים. Let's say צוויי טעג פאר ראש חודש האט מען געמאכט א גזירה, איז דא עפעס א צרה, המן וויל הרג'נען אלע מענטשן, מאכט מען דריי טעג דארף מען פאסטן, און מען האט אנגעהויבן צוויי טעג פאר יום טוב, און די לעצטע טאג איז יום טוב, אדער אדער ראש חודש, whatever, ראש חודש, און מען כאפט hey what's going on, איז די דין איז אויב דו האסט שוין אנגעהויבן פארדעם קענסטו שוין פאסטן שפעטער. און מתענין ומשלימין מיינט מען פאסט, און משלימין מיינט מען ענדיגט ביז די סוף פון די תענית. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ב ג, אין גוזרין, ואם אמרו וגזרו, אין גזירתן גזירה. אויב מ'האט געמאכט א גזירה אז ראש חודש, אזוי ווי ווירמייזא האט געטון, אז ראש חודש סיוון זאל מען פאסטן, איז דאס א פראבלעם, מ'קען דאס נישט טון, און מ'דארף גארנישט פאסטן, ס'איז נישט קיין גזירה, ואין צריכין להתענות. ואם התחילו, אויב מ'האט אנגעהויבן let's say א טאג צוויי פארדעם, כגון שגזרו על מיעוט גשמים, וכדומה, ס'איז נישט געווען קיין רעגן, מ'האט נישט וואס צו טרינקען, ס'איז פראבלעם פאר די עסן, ווען מ'האט אנגעהויבן צו פאסטן להתענות שני וחמישי ושני. ולא אסגי דעתיה שבאחד מהם יחול ראש חודש, מ'האט נישט געכאפט אז איינער פון די די צווייטע טאג אדער די פיפטע טאג, דאס הייסט מאנטאג אדער דאנערשטאג גייט זיין, איינער פון זיי גייט זיין ראש חודש. והתחילו להתענות, איז חל גזירתם בדיעבד, דעמאלטס איז בדיעבד גייט עס יא, מאחר שלא רצו בכיוון לעקר לבטל דינא דראש חודש. ווייל מ'האט נישט געקומען כאילו ווי אוועקצונעמען די ראש חודש, מ'האט געמאכט טענות, מ'האט נישט געכאפט, ממילא בלייבט עס. אויב דו קומסט אוועק כאפן, מאכן קאליע די ראש חודש, ווערט עס אויס. אז האסט נישט געכאפט ס'איז געווארן ווען ראש חודש, דעמאלטס איז עס, פארט עס ווייטער. און משלימים, כשאר תענית, אז מ'ענדיגט די גאנצע תענית, ויהי הדין דבחנוכה פורים מתענין ומשלימים כיוון שהתחילו כבר להתענות, וחול המועד נמי הוה כחנוכה פורים וראש חודש, כמו דבעי לקמן תקע"ב. אז וואס? אז מ'פאסט נישט, און אויב מ'האט שוין אנגעהויבן פארדעם, פארט עס ווייטער. ודע, דבסימן תקע"ב מבואר באחרונים דכל זה היא מדינא בארץ ישראל. זיי טענה'ן דאס איז דווקא נאר אין ארץ ישראל. ווי אזוי איז דא פסקי תוס', איז דא עפעס א פסקי תוס' וואס זאגט אזוי, אז דווקא אין ארץ ישראל איז די דין איז אז א תענית.